Alhamdulillah wahai anubuh di dalam ratu membaca sastra tengku-tengku kadang dijiuh wahai rakan buka malam jula urung munop laju gubo baca ratu cedera malam kajula angin kajitu hai tengku bertiju anggota Allah lebih wahai anak abalam ratu putanyo butru kepada gada buna tatayang wahai anu Buddha puji adu penyan rupa kata puji anu lontayang patiha banang gekun bagata munyohanta pati putan mangalya nulutu tula taru ilmata menghanta pate anu putan manganya dudo telah gata tamang raka ingat anu bohati be tata pikir kepiatan dunia piatan dunia cit lemu lumpah hai tapabah membago cara menata ingat anu metua menuntut berbagah jalan dan Buddha lanju bungang kemang patiha banang akimata wal yang kamu pegah dah timang-timang bek tayang kenang akimata di ayat tambe hai deti mitara teki hana premata mujanjalam urogop nyan ke kuli demi ke bagi puo ke kata pulam du mentau dino tengku mutua anu kuliah ji lagaina tidih di dekat raja daerah di kuliah kena ubanda dia di kampung subhanallah abih bak nipah lalam pruderam ya di anu di tino mangati lipah di jak kuliah ladum tamaca ka abih bulaya pakreta pega hai anu bamu tua kesadaran ambuna menyota tayang ibu ngan ayah bek menandika vijay mata Dang tajati kula anu alon sayang bukai anu hai katamu doa ayah di kampung sertangonang kebita sayang demi kegata gatanya wujud akhirat datang yud ke seorang tanya meguna munandi ayah ditidih di kampung ni barabun gemohon doa abih ge publa wai orakan nyan ada nablang untuk tikula ge publa lampu ge publa umang ku anu inang tino di bandar di kata tino wai orakan
di pura Tuhan lalu panah Subata fikir yang menan macam panedu anang yang menan rupa oh tiga tinggal hai ne tahu kampung di Tanjung yang oleh cedera karena bugat wahai anlun pertama fon budi bahasa Yang menanku macam wahai ada karena tayonyo manusia bajut mengguna ake duduk menan pomado di dalam doa karena tak tinggal kampung tak arung gunung lunyan tak tamang hai ne kena ubanda baik pun agam baik pun inang kena tak tamang wahai cedara tak jati kula wahai anedop oh bunga ura bak yakin kata bak wate aki oleh pomado kirim laju iringan doa ya Allah ya Rabbi nubri kekulun busarang anelun dalam tikula ke ibadat jibet tinggai putih menghukum agama menandi poma laju kepega alhamdulillah doa ke kata Ya Rabbana ayat Tuhan kamu tolong hambanya hudim dalam dunia ya Rabbana ya Tuhan kamu tolong hambanya hudim dalam dunia bunuh ampun segala dosa puji oh bala oh ya Rabbana bunuh ampun segala dosa puji oh bala oh ya Rabbana Tuhan kamu tolong hambanya hidup dalam dunia ya Rabbana ayat Tuhan kamu tolong hambanya hidup dalam dunia bunuh ampun segala dosa puji oh bala oh ya Rabbana bunuh ampun segala dosa puji oh bala oh ya Rabbana
mojib iman hayati Nubuka kunci Hai pintu siruga Nubrika mojib iman hayati Nubuka kunci pintu siruga Ya Rabbana Ya Tuhan kamu tolong hambanya hidup dalam dunia Ya Rabbana Tuhan kamu tolong hambanya hidup dalam dunia bunuh ampun segala dosa puji oh bala oh ya Rabbana bunuh ampun segala dosa puji oh bala oh ya Rabbana Ya pemirsa Bandung di Bak Malam berbahagianya mungkin Allah kamu sampaikan kurang lebih dan kurang kamu melakemah di dalam ratu kamu seluruh kru kerabat kerja JTV mengucapkan terima kasih. InsyaAllah mudah-mudahan Bak Malam Sabtu akan bertemu dengan Bandung. InsyaAllah Allah kamu sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bika mojib iman hayati Nebuka kunci pintu siruga Nubrika mojib iman hayati Nebuka kunci pintu siruga Nubri lupa kamu batiti Saja Nabi Rasul Mustafa Nubri lupa kamu batiti Saja Nabi Rasul